Helo Blantos blwyddyn 6, Miss Thomas sydd yma unwaith eto, a dyma ni tu allan yn yr awyr agored unwaith eto. A dwi eisiau esbonio tasg yr helfa natur i chi, sef tasg 1 mathemateg yr wythnos hon. Nawr te, pam i chi'n mynd allan am dro, mae llawer o fyd natur o'n amgylch ni, a tybed ydych chi'n gallu darganfod rai o'r pethau sydd ar y rhestr. Does dim ots os ych chi ddim yn gallu darganfod pob un, ond tybed faint ohonyn nhw i chi'n gallu darganfod. Felly, dwi'n mynd i roi sialens i Mrs Davies, a'r sialens cyntaf sydd gyda fi yw, wyt ti, Mrs Davies, yn gallu darganfod deilen sydd tua 10 cm o hyd neu llai. Dwi ddim yn gallu fod yn fwy na 10 cm o hyd. Wyt ti lan am y challenge? Ydw, Miss Thomas, dwi'n barod am y challenge a dwi'n mwynhau her. Felly, dyma fi yn y ngardd blwyddyn 6. Pa ddeilen sydd tua 10 cm ond sydd ddim yn llai. Nawr, mae rhaid chi gofio, peidiwch â pigo dail oddi ar y coed, achos mae angen y dail ar y coed. Pam? Wel, mae'r dail yn helpu nhw i fyw, achos mae'n rhoi bwyd iddyn nhw ac egni iddyn nhw. Felly, oes nhw dail ar y llawr? Na, sa'n... Mae hwnna bach yn fach. Chi'n meddwl bod hwnna'n eitha bach, ond beth am yr un yma? Newn ni'r ddau onyn nhw. Falle bod hwn... Falle bod e'n fwy na 10 cm. Gawn ni weld pa un fydd yn gywir. So dyma fi gyda fy nail, a dwi eisiau gweld os ydyn nhw yn 10 cm neu llai. Mae gen i fy mhremesur, ond os nad oes premesur gyda chi, fel wedodd Miss Thomas yn gynnar, darn o bapur A4. Nawr, dwi'n gwybod bod y hyd yn tua 30 cm, ond mae'r lled yn tua 20 cm. Felly, os dwi yn plygu'r papur ac yn aneri fe, dwi'n gwybod bod hwnna tua 10 cm o hyd. Felly, mae rhaid i fy neilen i fod yn llai na hynny. Gen i weld. Nawr, un peth doeddwn i ddim wedi ystyried oedd y ffaith bod rhaid i fi i feddwl am y coesyn hefyd, achos dwi ddim wedi ystyried o ran hynny. Felly, gawn ni weld. Os dwi'n gosod yr un yma fan hyn, byddwn ni'n dweud tua 10.5. Os dwi'n talgrynnu i lawr, gallwn ni ddweud fod y tua 10 cm. Felly mae yna chydig bach yn fawr efallai. Nawr, beth am yr un yma? Deilen llawer yn llai, felly dwi'n siŵr bydd hyn yn llai na 10 cm. O na! Drychwch ar ba mor hir yw'r coesyn. Mae'r coesyn yn tua 12 cm. Felly mae hynny yn rhy fawr. Drychwch, dwi wedi darganfod un arall ar y llawr. Beth am i ni fynd am yr un yma? Yn bendant yn mynd i fod yn llai na 10 cm. Ydw i'n gywir? Ydw, mae'n tua 8 cm. Os dwi'n defnyddio fy mhapur A4, tua'r un peth, tua 8 cm. Felly dyna fi wedi llwyddo yn yr her. Da am ti, Mrs Davies, rwy ti wedi dyfalbarhau gyda'r her ac doedd y ddau ddeilen gyntaf yn nhw'n rhy fawr, rwy ti wedi dyfalbarhau a darganfod un oedd yn berffaith. Da am ti, nawr te Blantos blwyddyn 6, eich tro chi, mwynhewch y sialens hon. Cofiwch, os chi eisiau tynnu lluniau chynan a roi mewn pic collage, dwi'n gwybod bod chi gyd yn gwybod sut i wneud pic collage, byddai hwnna'n hyfryd a danfon nhw ato ni.